Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat sore YouTube. Sore ini kita lagi lagi rapi-rapi. Tadi habis ada satu pasien ini audio sama pasang tadi. Cuman karena nggak dari awal total semua audionya, jadi nggak sempat masuk. Nah, di sana ada mobil Kijang, tapi kita lagi nggak mau bahas Kijang. Di sana juga ada tukang sapu dan ada mobil Jazz. Cuman kita juga nggak lagi mau ngebahas soal mobil Jazz. Terus ngebahas apa dong? Nah, pertanyaan bagus, saudara-saudara. Jadi beberapa kali saya posting mengenai kotak magic. Kenapa sih harus diketok magic? Kenapa enggak? Ini gede amat ini ya. Kenapa sih enggak langsung dicat aja? Kenapa sih saya mesti jauh-jauh dari Cibubur ke Kalibata? Kenapa sih? Ya, itu pertanyaan bagus. Jadi ini adalah salah satu contoh mobil perbaikan tanpa ketok, ya, tanpa dirapikan dulu bodinya. Mungkin sekilas biasa saja, sekilas tampak normal. Cuman kalau kita perhatikan lebih lanjut, nah sekarang kita bandingkan dengan mobil yang sedikit lebih rapi ya. Kita lihat mobil yang kita bandingin, jangan sama mobil baru dah, kita bandingin sama Kijang aja ya. Oke. Yes, ini adalah mobil Kijang yang tahun 90, Kijang standar. Nah, kalau dilihat sekilas gini ya kelihatan banget ya. Bedanya apa coba ya? Nah, nanti akan saya jajarin. Kita perhatikan lagi yang mobil ini. Tampaknya dari sekilas saja lebih rapi mobil Kijang. Why? Kenapa? Karena ada list garis-garis yang tidak sempurna di mobil Jazz ini. Itu kenapa? Itu karena akibat perbaikan tanpa dikembalikan dulu platnya ke normal. Contohnya ini di sini. Ini kan ini lumayan masih cakep lah ya, masih lurus. Begitu di sini, ini garis seakan-akan hilang. Garis hilang. Sini kan garis tegas ya. Ini harusnya sudut gitu. Nah, ini kan hilang. Itu satu yang pertama. Yang ini yang kedua, bagian fender ban belakang. Nah, di situ kelihatan sekali garis di sininya tidak nyambung. Nah, ini harusnya nyambung. Ini tidak nyambung. Oh, dari jauh kelihatan banget. Ya, kelihatan kan? Oke, ada lagi nih di sini. Kalau dari jauh malah agak kelihatan. Nah, tuh. Yang bagian sini ini bikin ini kan ada dekok di sini, harusnya lurus garisnya. Cuma dari jauh kelihatan banget nggak lurus. Nggak rapi. Karena itu langsung didempul aja, nggak diketok, dikembalikan seperti semula. Salah satu cara membedakan mobil dengan bodi bagus atau tidak di situ. Nah, ini kan masih lempeng. Nah, di sini mulai meragukan, di sini parah. Ini kalau kita ketok udah pasti tidak kaleng. Ini kalau mau bukti ya. Beda sama. Suaranya beda. Suaranya jelas berbeda. Jadi udah pasti yang list-listnya hilang seperti ini dempul gitu. Sudah bisa dipastikan. Itu salah satu cara trik melihat mobil bagus apa enggak. Kalau udah begitu itu sudah jelas kalau mau kita normalkan butuh dana yang cukup banyak. Betul nggak, Mas? Kurang lebih.
Tambah lagi itu bagian nut antara bumper dengan plat ini ya, apa namanya, ini kelihatan banget naik, kelihatan banget timbul. Biasanya style bumpernya dikuatkannya pakai baut, padahal nggak boleh. Di dalam kan ada bracketnya. Bracketnya itu yang harus setel ulang supaya ngunci seperti awal mula mobil baru. Oke, ini mobil orang dan mungkin cukup sekian nyelanya karena emang nggak dijual juga. Kebetulan perbaikan tune up. Nah, cuman kebetulan ada sampel bodi mobil yang perbaikannya ngasal gitu ya. Jadi nantinya suatu saat pasti kerja 2 kali karena itu pasti ngelupas lebih awal daripada cat orisinilnya, atau daripada yang kalau cat tipis kan dia kerusakannya gampang diperbaiki, sedangkan kalau yang sudah dempulan kerusakannya nanti lebih ribet lagi perbaikannya. Oke, dengan demikian kalau mobil teman-teman ada penyok, kalau catnya tidak mengelupas atau catnya masih utuh atau platnya tidak sampai melipat, itu lebih baik dibawa ke Tok Magic. Teman, dibawa ke Tok Magic itu yang benar-benar diketok, jangan yang cuman asal ya. Artinya ada juga yang mengatasnamakan ke Tok Magic cuman akhirnya dicat juga. Jadi cat itu pilihan terakhir untuk perbaikan bodi mobil. Oke, cukup sekian. Terima kasih sudah menonton.